Komunidade uma-kain 13 ne'ebé durante ne'e okupa resintu eskola 10 Dezembru, kuarta-feira ne'e hahú hamamuk ona fatin refere. Kuarta-feira, loron 9 fulan Jullu tinan 2025, kuaze iha tuku 8 liu dadeer oras Timor-Leste, okupante arredór eskola 10 Dezembru hahú sobu sira-nia hela fatin, hodi lalin daudaun sira-nia sasán ne'ebé ajuda husi ekipa jestaun ba tula iha kareta ne'ebé prepara ona. Diretór Servisu Munisipál Jestaun Merkadu no Turizmu, Artur Henriques, rekoñese komunidade uma-kain 13 ne'ebé durante ne'e hela iha arredór eskola, hahú hamamuk ona resintu eskola 10 Dezembru. No sira koopera tebes ho governu no ekipa munisípiu Dili, apoia transporte hodi transporta komunidade uma-kain 13 ne'e ba sira-nia munisípiu orijen Baucau. Antes ne'e, ami hahú halo ona aprosimasaun no diálogu liuhusi autoridade munisípiu Dili, ho parte eskola, okupante no diretór servisu edukasaun iha loron 9 fulan Juñu. Nune'e ami hatún karta notifikasaun ba okupante sira iha loron 19 fulan Jullu liubá, katak ohin loron 9 tenke sai husi fatin no sira koopera. Atividade ne'e agora ne'e, hahú ne'e ami hala'o aprosimasaun husi autoridade munisípiu Dili. Depois ami halo prezidente autoridade munisípiu Dili, ami halo diálogu hamutuk ho okupante sira, ho manorin-na'in sira, diretór servisu edukasaun, hahú dia 9 de novembro, 9 de junho, ami halo diálogu, diálogu de hotu, de prosesu ne'e la'o di'ak tebes. I depois, dia 19 de junho, ami hasai notifikasaun ba família 13, ne'ebé okupa iha resintu ne'e, hahú kasi iha krize to'o agora. Maibé, ho diálogu ne'e iha kooperasaun boot husi komunidade sira, sira komprende. Katak sira mós rekoñese katak parte resintu ne'e parte Estadu nian. Ne'ebé sira rekoñese akomodasaun. Ohin, hahú ohin, ami halo sebelum, ami halo assessment, halo levantamentu, ba sira atu apoiu ajuda umanitáriu, ne'ebé ohin dia 9 ne'e, loron ne'e, ami atu halo mudansa sira. Ne'ebé família 13 ne'e, kuaze lima muda sai ona, kolabora sai ona, hela ualu, ualu mak ne'e ohin, rua ami sei lori ba Baucau, liu iha postu administrativu Kelikai, i família neen iha Dili laran, ami sei balu ba Hera, balu ba Manokwari, balu ne'e, ami sei apoiu. Prosesu ne'e la'o ona. Hahú ida-ne'e, depois ida-ne'e, ami ba CCL, veteranus nian ba ne'e, ne'e família 12. Se ida-ne'e ohin hotu, ami muda sai 12 família iha CCL ba. I ba fali fulan Agostu nia laran, Jullu ba Agostu nia laran ne'e, ami sei muda tan iha Kadeira Hun. Nia informa, ohin loron iha eskola 10 Dezembru, no ba oin, sei kontinua hasai komunidade sira ne'ebé nafatin okupa arredór eskola iha eskola seluk. Portantu, okupante Domingos Guterres Belo, husi munisípiu Baucau ne'e, prontu hamamuk fatin refere, tanba sira hakarak kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Hafoin sai husi fatin ne'e, sira sei bá fali ida-idak nia munisípiu, maibé, ba sira ne'ebé eskola hela, sira bá aluga tutan ema nia uma, hodi kontinua sira-nia estudu. Ha'u mak mai ne'e okupa fatin iha eskola kontente, okupa sai kontente. Governu programa de atu ami be, ami profesór, ami be, profesór di'ak ba ema hotu. Ha'u nomor be profesór sira okupa eskola karik, bele, sira mós bele, aku ira, anu, ini, agora sai mós. Ha'u aluga uma fatin iha, ha'u di'ak hela de'it. Agora, ami-nia programa, ha'u kontente nafatin, ha'u kontente programa governu. Iha fatin hanesan, Xefe Suku Fatuhada Marcelino Soares akresenta, komunidade labele hela iha arredór eskola, tanba ne'e patrimóniu Estadu nian. Autoridade lokál ne'e mós apela ba komunidade sira katak, resintu eskola ne'e ba eskola, la'ós atu ba hela permanente. Ami-nia koordenasaun durante fulan rua. Hahú iha dia 9 de junho, ohin dia 9 de junho. Ohin ita toma terrenu, ohin ita halo mudansa. la sei nesesáriu ita fó apoiu sira, hanesan diretór Estadu Ami-nia prezensa ne'e, mais ne'e, hanesan iha koordenasaun de polítika, mai, ami mai, mai, saida de'it, orden saida de'it, tutu, ne'e. Ne'e, ita profesór sira mós kumpre, no mós sira. No governu la fó indemnizasaun ba okupante sira iha territóriu ne'ebé okupa arredór eskola. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.